Мостай Кәрим бака менән бәрәс. Томра көндә, төш етүгә, болындағы бөтәйән ияһе әлһерәп, шымып кала. Әрәмәле коштар һорамай, күлдә бакалар бакылдамай, камышлыкта серәкәйҙәр бызылдамай. Бөтәһе лә ял итә. Ошонда бер мәлдә мин тымык күл ярында ултыра инем. Эргәмә генә килеп, ап-ак бөдрә бәрәс һыу эсергә кереште. Ҙур томбойол япрағында ҡарын яткан быжыр баҡа. Күҙҙәрен тоҫрайтып, былай тип баҡылданы: «Эй, Тим, баҡ, баҡ! Ниңә һин шундай ҙурһың? Баҡ, баҡ!» «Мин ҙур түгелмен, бәләкәсмен. Мә!» тип яуапланы теге. «Мин әле бәрәс кенәмен. Миннән ҙур һарыҡ, йәнә һыйыр, йәнә ат бар. Мә!» «Баҡ, баҡ! Һин барыбер миннән ҙурһың. Баҡ, баҡ!» тип ныҡышты баҡа. «Мин үҫә алмайым!» тип мәлдәне бәрәс. «Тик үҫә генә алам. Үҫкәс, һарыҡ булам. Һин үҙең ҙурай ҙа, минем саҡлы бул. Мә!» тип мәлдәне. «Быныһы ла аҡыл, шәп аҡыл. Баҡ, баҡ!» тип ҡыуанды зирәк баҡа. Шунда уҡ өрөлөп, ҡурһағын ҡабартырға кереште был. «Эй, ҡабартты, эй, ҡабартты, эй, ҡабартты!» Ҡабарта торғас, ҙур ғына кәбеҫтә күсәне саҡлы булды. Муйны ғына һерәйеп ҡалды. «Йә, нисек? Һине ҡыуып еттемме әле?» тип көс-хәл менән баҡылданы баҡа. «Мә, саҡ ҡына ҡалды. Хәҙер була!» тип ләлтәндерҙе бәрәс. Баҡа уғата сәмләнеп, бер көсәнде, ике көсәнде, өс көсәнде. Шунан шырт итте лә шыртланы. Ул ҡаты шартлауҙы һеҙ ҙә ишеткәнһегеҙҙер әле, моғайын.